Хабдьы кистэлэҥин туһунан остуоруйа Былыр мас көтөрдөрө улар, бочугурас уонна хабдьы күһүн буолла да соҕуруу көтөллөрө үһү. Биирдэ хабдьы сордоҥу кытта бэрт кыраттан сылтаан этиспит: «Мин иһэр уубун тоҕо будулутаҕын? Күнү-түүнү быһа кирдээх эккин суунаҕын, киэр бар, мантан!» диэбит Хабдьы. Онуоха сордоҥ: «Мин бас билэр уубун куруук босхо иһэҕин, төлөө» диэн утары бардьыгынаабыт. Ардьаҕар тииһин килэппит, этиһэ сатаан баран устунан охсуспуттар. Күүстэрэ баарынан охсуһа сатаан баран сылайан уурайбыттар. Маннык охсуһан ким да кими да кыайыа суох, ытыалаһарга диэн сүбэлэспиттэр. Болдьоһон баран арахсыбыттар. Иккиэн ох курдук оҥостон болдьоспут кэмнэригэр кэлбиттэрэ, хабдьы сыыр үрдүттэн хааһа кытарыар диэри кыҥыы-кыҥыы сордоҥу ытан субуруппут. Оноҕосторо сордоҥ халыҥ эттээх көхсүгэр суптурута түспүттэр. Охтор туспа сылдьар уҥуохха кубулуйбуттар. Онтон сордоҥ оччойо-оччойо кыҥаан ыппыт оноҕосторо хабдьы быччыҥ этигэр хатаммыттар, эмиэ уҥуох буолбуттар. Ити курдук төтөлө суох ытыалаһа сылдьан хабдьы эмискэ «Айка!» диэн ыһыытаат, ох саатын быраҕан кынатын соспутунан тыаҕа куоппут. Хабдьы кынатын иҥиирин сордоҥ быһа ыппытын араастаан эмтэнэ сатаабыт да, оһон биэрбэтэх. Кини соҕуруу көтөр кыаҕа суох буолбут. Хабдьы эрэйдээх итии дойдуга айанныыр доҕотторун, улары, бочугураһы сайыһа көрөн хаалбыт. Күһүн буолан хаар түспүт, сир, от-мас барыта маҥхайбыт. Хабдьы эрэйдээххэ өссө биир иэдээн адаҕыйбыт. Ойуурга баар тыҥырахтаах көтөр барыта кинини сиэри эккирэппит. Ол кыһалҕаттан от-мас быыһыгар саһан тыынын тэскэлэтэр идэлэммит. Биирдэ куттанан кутуйах иинин кэҥэтэ сыттаҕына, мап-маҕан куобах обургу туохтан да куттаммакка ойуоккалаан иһэрин түбэһэ көрбүт. Кини кырта маҕан саҥыйахтааҕын көрөн: «Куобах, куобах, кэл эрэ, кэпсэтиэх!» диэн талах быыһыттан тахсыбакка сытан куобаҕы ыҥырбыт. Куобах сэрэнэ-сэрэнэ хабдьыга чугаһаабыт. Онтон хабдьы сытарын көрөн ыйыппыт: «Туохха ыҥырдыҥ?» Куобах хабдьы туох диирин кэтэһэн чөлөллөн олорбут. «Маҕан хаарга эйигин нэһиилэ көрдүм ээ, хантан маннык үчүгэй мах-маҕан саҥайахтанныҥ?» диэн хабдьы ыйыппыт. «Кистэлэҥ Тоҕо соҕуруу барбакка манна сытаҕын?» Куобах тулатын көлүнэн эргичиҥнээбит. Сордоҥ ардьааланы кытта сэриилэспитим. Кини кынаппыт иҥиирин быһа ыппытыттан сылтаан, соҕуруу кыайан барбатаҕым. Хабдьы ытыы сыыһа-сыыһа кэпсээбит. «Куһаҕан!» диэн унаарыппыт куобах уонна илин атаҕынан бытыгын кырыатын соттубут. Кырдьык куһаҕан, ордук хаар түһүөҕүттэн иэдээним элбээтэ. Маҥан хаарга көстө сылдьар буоламмын, түүннэри-күнүстэри тыҥырахтаах көтөрдөр аһаппат, хаамтарбат буоллулар. Саһа сытар сирбиттэн таҕыстахпына, тыыннаахтыы тутан сиэри эккирэтэллэр. Бу эн курдук маҕан саҥыйахтааҕым буоллар, кыһаныа суох этим. Миэхэ маҕан саҥыйах буларбар көмөлөс, үрүҥ тыыммын өрүһүй диэн хабдьы куобахтан көрдөспүт. Кистэлэҥ диэбит куобах уонна тыаһы-ууһу иһиллээн кулгаахтара чөрөҥөлөөбүт. «Кимиэхэ да этиэм суоҕа, көмөлөс!» дии-дии хабдьы хараҕын уутунан сууммут. Арай кимиэхэ да этиэ, кэпсиэ суох буолан андаҕайдаххына, хайыам эбитэ буолла диэн куобах өссө эбии ыйааһынын ыараппыт. Андаҕайабын, андаҕайабын, тыыннаахпар тыҥалаахха тыыныам суоҕа, кистэлэҥи кимиэхэ да этиэм, кэпсиэм суоҕа. Андаҕайабын, көмөлөс диэн хабдьы эрэйдээх ааттаспыт, көрдөспүт. Куобах хабдьыны хараҕа кылар буолуор диэри көрбүт, ис дууһатынан аһыммыт. «Мин дьиэбэр бардыбыт» диэбит куобах. Хабдьыны дьиэтигэр киллэрэн күһүн, саас уларыйа сылдьар мап-маҥан аптаах кыраасканан соппут. Хабдьы маҥан хаарга көстүбэт буолбут. Көҥүл сылдьар, аһыыр-сиир буолан, дьэ олоҕо тупсубут. Саас хабдьы доҕотторо улар бочугурас соҕуруу дойдуттан кэлбиттэр. Хабдьы кинилэри кимнээҕэр да ордук уойан-тотон көрсүбүт, эбиитин мах-маҕан саҥыйахтаммыт, этэрбэстэммит. Улар бочугурас хабдьы кыыдааннаах кыһыны этэҥҥэ кыстаабытын көрөннөр, күһүн соҕуруу көппөккө быһаарыммыттар. Хаар түспүтүгэр улардаах бочугурас хабдьыттан мах-маҕан саҥыйаҕын, этэрбэһи биэрэргэр төһө да көрдөспүттэрин үрдүнэн, кинилэргэ кистэлэҥин арыйбатах, ким көмөлөспүтүн эппэтэх. Ол түмүгэр улардаах бочугурас кур бэйэлэрэ кубулуйбатахтар. Хабдьы өҥө-түүтэ дьыл кэминэн уларыйа сылдьар буолбут. Былыыр-былыр биһиги хос-хос эһэлэрбит, эбэлэрбит кыра оҕо эрдэхтэринэ олорбута эбитэ үһү Таал-Таал диэн эмээхсин. Таал-Таал эмээхсин биир күн туран мууска киирэн хатыыскалаан оонньуу сылдьыбыт. Ол сылдьан халтарыйан олоро түспүт уонна мууска хам сыстан хаалбыт. Тура сатаабыт, кыайан турбатах уонна муустан ыйыппыт: «Муус-муус, бэркин дуо?» «Муус-муус бэрдим ханна барыай?» диэбит муус. «Бэрпэт буолларгын күн-күн тоҕо булларарый?» «Күн-күн бэрдэ бэрт буоллаҕа дии» Күн-күн, бэркин дуо? Тал-тал эмээхсин күнтэн ыйыппыт. Күн-күн бэрдим ханна барыай? Күн-күн бэрт буолларгын былыт-былыт тоҕо хаххалыыр? Былыт-былыт бэрдэ бэрт буоллаҕа дии, диэбит күн. Былыт-былыт бэркин дуо? Былыт-былыт бэрдим ханна барыай? Бэрт-бэрт буоллаххына тыал-тыал тоҕо кыйдыыр? Тыал-тыал бэрдэ бэрт буоллаҕа дии Тыал-тыал бэркин дуо? Тыал-тыал бэрдим ханна барыай? Бэрпэт буолларгын таас-таас хайа тоҕо хаххалыыр? Таас-таас хайа бэрдэ бэрт буоллаҕа Таас-таас хайа бэркин дуо? Таас-таас хайа бэрдим ханна барыай? Бэрпэт буолларгын кутуйах-кутуйах тоҕо Түһэ сүүрэрий, кутуйах-кутуйах бэрдэ бэрт буоллаҕа дии диэбит ой дуораана буолан ыраахха дылы дуораһыйбыт. Кутуйах-кутуйах бэркин дуо? Кутуйах-кутуйах бэрдим ханна барыай? Бэрт-бэрт буолларгын саал-саал тоҕо тутан сиирий? Саал-саал бэрдэ бэрт буоллаҕа дии. Саал-саал бэркин дуо? Саһыл-саһыл бэрдим ханна барыай? Бэрт буолларгын киһи-киһи тоҕо бултууруй? Киһи-киһи бэрдэ бэрт буоллаҕа дии диэбит. Уонна киһи иһэрин көрөн куотан хаалбыт. Киһи-киһи бэркин дуо? диэн нэһиилэ саҥа таһааран ыйыппыт. Эмээхсин тоҥон өлөрө кэлэн ыксаабыт. Киһи-киһи бэрдим ханна барыай? диэбит киһи. Бүт-бүт буолларгын эн кыаҕын Күүн-уоҕун туохханый? диэн таал-таал эмээхсин сибигинэйэн ыйыппыт. Мин кыаҕым, өркөн өйүм, сырдык санаа, күүһүм-уоҕум олоххо дьулуһуу диэбит киһи. Оччотуттугар миигин быыһаа! диэн көрдөспүт Таал-Таал эмээхсин уонна илиитин ууммут. Киһи быыһыыр санаанынан Таал-Таал эмээхсини сонун иһиттэн сулбу тардан таһаарбыт. Инньэ гынан аан дойдуга олоххо дьулуһуу, өркөн өй уонна сырдык санаа туохтан да күүстээх буолаллар эбит. Былыр саһыллаах бөрө биир дьиэҕэ дьуккаахтаһан олорбуттара. Албын саһыл бэлэми аһаары бөрөнү хайгыыра, киһиргэтэрэ. Хаһан да хайҕал диэни билбэтэх бөрө киһиргии-киһиргии саһылга ас арааһын таһан аһатара. Кини саһыл тугу этэрин барытын толороро. Бөрө күнүстэри-түүннэри сынньаммакка бултуура, саһыл дьиэҕэ сытан кытарыар диэри уойбута. Иллэҥэ бэрдиттэн чугас ыалларын кытта иирсэрэ, этиһэрэ. Бөрөҕө миигин чугас ыаллар атаҕастыыллар диэн үҥсэрэ. Бөрө саһылы көмүскээн чугас ыалларын кытта этиһэрэ, охсуһара, сорохторун өлөрөрө. Ол аайы саһыл бөрөнү хайгыыра, киһиргэтэрэ өссө элбээн, кэҥээн испитэ. Охсуһан бааһырдаҕына саһыл сыллыы-сыллыы эмтээбитэ буолара. Биирдэ саһыл миигин кырбаатылар диэн албыннаан, доҕорун атын бөрөлөрү кытта охсуһуннарбыта. Бөрө итэҕэйэн саһылы көмүскээн, бөрөлөрү кытта охсуспута. Кини ити охсуһууга өрүттүбэт гына улаханнык бааһырбыта. Бөрө ыалдьа сыттаҕына, саһыл атын бөрөнү кытта доҕордоспута. Саһылыкаан саҥа бөрөнү хайгыы-хайгыы, киһиргэтэ-киһиргэтэ эмиэ ас арааһын тастарбыта. Урукку ыалдьа сытар доҕорун аһаппат буолбута, онтон сыта бэрт диэн таһырдьа бырахтарбыта. Саһыл бөрөнү өлбүтэ буолуо дии санаабыта, бааһырбыт бөрөнү урукку доҕотторо илдьэ барбыттара. Саһыл саҥа доҕоругар анаан малааһын тэрийбитэ уонна эппитэ: «Ити таһырдьа быраҕыллыбыт бөрө миигин атаҕастыыра, бэйэтэ тото аһыыра миэхэ бэрсибэт этэ. Кини кэһэйдэ ини, өлбүтэ буолуо. Мин эйигин кытта доҕордоһон абыранан эрэбин, майгыҥ-сигилиҥ да үчүгэйэ бэрт, булчутуҥ да сүрдээх, эйигин таптыырым курдук хайа да доҕорбун таптаабатаҕым» диэн баран саһыл саҥа доҕорун сыллаан ылбыта. Хаһан да хайҕамматах бөрө эрэйдээх үөрүүтүттэн ытаабыта, кинилэр аҕыйах күн эйэлээхтик олорбуттара. Саһыл эмиэ үөнэ көбөн, кычыгыран киирэн барбыта. Биирдэ кини бөһүөлэктээбитэ, онно кууруссаны уора сылдьан ыттарга кэннин хайататтарбыта. Саҥа доҕоро бөрө ыйыппыта: «Бу кэннигин хайаатыҥ?» Саһыл үөнүрэн тыатааҕыны саҥа доҕоругар албыннаан хобулуур санаата киирбитэ: «Бу дуо, эһэ баҕайы миигин тутан ылан таһыйбыта, кэнним иһэн хаалла, сатаан да олорбот буоллум, көр бу» диэн баран саһыл ытаан маккыраабыта. Бөрө тыатааҕыга улаханнык кыыһырбыта уонна эһэни кытта аахса барбыта. Кини тыа хаһаайынын кытта охсуһа сылдьан, сиһин булгу оҕустаран өлөн хаалбыта. Саһыл кэннин бааһа үтүөрбүтүн кэннэ эмиэ саҥа доҕор көрдөнө сатаабыта да, биир да сүүрэр атахтаах киниэхэ доҕор-атас буолбатаҕа, буолумматаҕа, бары киниттэн куота сылдьыбыттара. Ол иһин билигин саһыл ойуурга соҕотоҕун сылдьар үһү. Эрэллээх доҕору хайгыыр, киһиргэтэр кыра, кини кимнээҕэр да күндүтүн саһыл билбэт этэ. Саһыл биир да доҕорун таптаабат, харыстаабат, кинилэртэн туһанарын эрэ билэр.